wanze kwicara mu mubwire soka mvira mu nzu. Shirura mu bise. Soka mvira mu nzu. Uzi ikintu ukoze? Ariko kuba narakwemereye ko tugiye kujya mu murenge nicyo gitumye unyereka uwo uri wowe. Oshi, navuze ngo tokira mu nzu. Ariko uri mu biki? Wanyweye ibiki? Navuze ngo wanyweye ibiki? Ciao. Bande banzoga. Iyi nzu ntabwo uzi ko ari njye uvuye kuyishyura none hapfa. Igise biragenda yamurutse ndedo wayahaye. Ibyo ngibyo ntabwo bindeba. Ariko uri mu biki? Niba uri umukene ijya ngo ukene ujyane kwa mama wawe ngiye ntabwo sohoka. Urabizi? Urabizi? Ibiki? Ushobora kwisubiraho ukansaba imbabazi. Ntago nisubiraho. Ukomeza gahunda y'umurenge. Nakubwiye ngo sohoka sokira mu nzu. Ushobora kwisubiraho tugakomeza gahunda y'umurenge. Ahubwo ndakongeza urundi rushya. Umva. Nguhaye gaso. Ndabara gatanu. Yiki? Nutisubiraho. Ahubwo ndagwana urundi. Tugabombwa. Imyaka 2 tumaze dukundana ubu nibwo. Ntabwo njya ngundana tugabombwa. Tumaze kupanga gahunda yo kujya mu murenge. Bari soshya ngo nzage kuza kushaka kungabana mu. Ubonye ko ndi mbabonye undi.